Jo, Dir Dammen an Dir Hären, et ass dee leschte MaTV, iert mer elo an déi grouss Vakanz ginn. E MaTV no 4 Méint vill hin an hier an enger Covid-Kris, nodeems wou et awer de Leit villes elo op de Su geet. An ech muss soen, bei de Gros vun de Leit, an ech kënnt mer virstellen, bei Iech ass et net aneschtes, do ass de Rouleau erof. Mir ginn an d'Vakanz, musse kucken, dass mer d'Batterien e bëssen oplueden, esouwäit dat méiglech ass, ob et heiheem ass, vill wäerten der heiheem bleiwen oder deen een oder anere vläicht liicht iwwert d'Grenz goen. Jee, et ass ze hoffen, dass net méi vill där grousser zweeter Well nokënnt, well soss gëtt dat richteg schwiereg, gëtt richteg schwiereg fir d'Land, gëtt richteg schwiereg fir d'Leit an ech mengen, et gëtt dann och méi blöd, virun allem fir d'Geschäftswelt bei eis an der Gemeng Mamer. Abee, mir ginn net op. Mir kucken, dass en d'Leit bei Laun bleiwen. Mir kucken och duerfir, Iech ee flotte Programm vu klengen Manifestatiounen unzebidden, sief dat elo Enn Juli, sief dat iwwert den August oder am September, mee natierlech alles esou, wéi d'Reegele vum Covid dat verlaangen. Loosst Iech iwwerraschen, kuckt reegelméisseg bei eis op de Facebook, kuckt op den Internetsite vun der Gemeng Mamer, do wäerte mir Iech déi kleng Iwwerraschungen dann ukënnegen, iert mer dann am September erëm mat vollem Elan kënnen drugoen. Mat vollem Elan wäerte mer och un eng Hellewull vu Projeten drugoen, wann et d'Summervakanz eriwwer ass, nämlech fänke mer dann un mat dem Bau vun der neier Museksschoul, mir wäerten ufänke mat dem Bau vun enger neier Schwämm, mir wäerten ufänke mat der Renovatioun vun dem Holzemer Festsall, mir wäerten ufänke mat der Renovatioun an der Moderniséierung vun dem sougenannte Wëlle Bau hei zu Mamer. Dir gesitt also, d'Iddie ginn eis net aus, d'Aarbecht steet virun der Dier a mir hoffen, dass Der eis alleguerten doranner erstëtzt. Ech fannen et schued, dass mer vill Summerfester, déi mer elo hätten, bei guddem oder manner guddem Wieder, dass mer déi net kënnen ofhalen. Abee, ech verspriechen Iech, alles dat huele mer de Regeln no, dem Covid no, no. Mir hunn e Programm, dës Woch hu mer ënnerschriwwen, mat engem neien, méi groussen Chalet, dee mer Mëtt November wäerten op der Plaz vun der Gemeng opriichten, mat, loosst Iech iwwerraschen, enger neier Äispist. Jee, mir wëlle kucken, dass mer all dat, wat mer elo net haten, dass mer dat kënnen nohuelen, dass mer mat engem grouse Chalet och kënnen eng gewëss Unzuel vu Leit dobäi hunn, souguer wann d'Regele vum Covid, wann déi nach sollte méi streng ginn. Duerfir, haalt Iech monter, bleift gesond a bis op en Neits! An och ech begréissen Iech fir déi lescht Emissioun vun eiser Saison. Wärend der Coronaskris huet d'Mamer Gemeng fir ganz vill flott Ënnerhalunge gesuergt. An dobäi waren dann och eng Rei Concerte beim Autokino, déi organiséiert gi sinn. Um Nationalfeierdag selwer waren du lauter lëtzebuergesch Gruppen, déi beim Autokino opgetruede sinn. Fir dass mär hunn frëscht Fleesch um Dësch, well wien ësst haut scho gäre Fësch? De Roby Robbes, de Metzler vun niewendrun, also kee wëll Giererlëtsch, eng Wurscht wëll gären hunn. De Roby Robbes ass vum Bettenduerf, dee wier eng Wurscht a mäi Kuerf. D'Idee vum Auto-Kino, awer och hei vum Auto-Concert ass eis ebe komm, well mer de Leit awer eppes wollte bidden. D'Leit waren zwee, dräi Méint elo ware se agespaart an d'Leit wollten awer eraus an der Sécherheet vun hirem Auto. Elo hei mat deenen neien Deconfinementsmesuren dierfen d'Leit effektiv elo och aus dem Auto eraus zu maximal 20. Do hale se sech drun, dat gesäit een hei. Also d'Leit maachen do wierklech mat an dat ass super. Da héiert se tuten. Also et gefält de Leit hei wat mer hei hinnen ugebueden hunn. Den Antoine ass dee véierten Dag vun eiser Autoconcert-Serie och mat derbäi. Wéi huet der bis elo gefall? Also ech muss soen, bis elo ass et wierklech ganz flott hei. D'Ambiance ass wierklech tiptop, d'Musek ass, d'Musekqualitéit ass besser wéi ech mer virgestallt hat éierlech gesot. An et gesäit een d'Bün och relativ gutt, well d'Autoen all halt op der selwechter Héicht sinn. Dofir et ass zimmlech béis, muss ech soen. An ass dat net e bësse komesch effektiv och dann den Toun aus dem Radio ze kréien an d'Bild dann och nach eng Kéier verduebelt uewendriwwer ze hunn? Bah, et ass e bëssen, bëssen oldschool d'Musek duerch den Auto ze lauschteren, mä et ass awer, wann een am Auto wëll sëtze bleiwen, ass halt d'Musekqualitéit och tiptop an et geet am Fong. Also ech stoung schonn och bei Concerten op dëser Distanz vun enger Bühn an wou ech d'Leit och genau esou gesinn hunn, dofir am Fong ass et ganz ok fannen ech. An déi Idee fir haut zum Beispill elo eng Serie ze maache just vu Concerten op Lëtzebuergesch, wéi gefält der dat? Ah, dat gefält mer natierlech ganz, ganz gutt. Also d'lëtzebuergesch Musekkultur ass lues a lues am Gaang um Kommen a leschter Zäit an et ass wierklech flott ze gesinn, wéi vill Lëtzebuerger Museker och an mengem Alter sech kënnen hei hir eegen Musek halt virspillen an jo, also et ass natierlech, lokal Musek ass ëmmer schéin ze gesinn, dat ass kloer. Och d'Harmonie Gemeng Mamer huet um Nationalfeierdag bei wonnerschéinem Wieder e Concert um Pavillon am Brill zum Beschte ginn. Och d'Maartliewen zu Mamer huet erëm ugefaangen. An esou ass wéi virum Confinement all éischten an all drëtte Freiden am Mount ab 16 Auer Mamer Maart beim Kinneksbond. When I was young, I never needed anyone. Ganz offiziell krut de Claude Lang vum Pavillon am Brill de Label vun der Super Dreckskëscht fir seng Offallgestioun. Hier heimadde de Label vun der Super Dreckskëscht. Dat ass e klenge Präis, dass dat beweist, dass de Pavillon an der Offallgestioun wierklech dat Bescht mécht, wat geet. Dat hu mer hei alles gekuckt. Mir hu gekuckt mam Frittefett, mat der Valelux an Pabeier, mam Glas an dat fonctionnéiert hei wonnerbar. Dowéinst fannen ech, hues du et och de Label da verdéngt hei. Jo, ech soen der Entreprise Merci. Hatt gëtt zwee Vertrieder an dem Luc vum Gemengerot, deen och sech heihinner beweegt huet. Déi aner hunn all keng Zäit, sinn entweder an der Chamber oder wëllen net freiwilleg kommen. A mir wäerten do virufueren am Sënn vun der Ekologie a vun eisem Portemonnaie och, well et gëtt jo awer e bësse méi bëlleg, wéi wa mer dat einfach an d'Poubelle geheien. Voilà. Tipptopp. Top. Sou, elo, elo drénke mer. Elo sëtze mer eis a séier. An den Ofschloss vun eiser Emissioun haut mécht den American Festival vum leschte Joer, deen awer nach net ausgestraalt gouf. Ech soen iech ee ganz grousse Merci fir d'Nokucken an ech ginn iech och elo schonn den neien Datum, an zwar den 20 September. Ech wënschen iech ee wonnerschéine Summer an et kann een et net oft genuch soen, bleift gesond. Ech wënschen iech alles Guddes a bis geschwënn. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done. I just never took the time. You're always on my mind. You're always on my mind. Didn't hold you All those lonely, lonely times And I guess I never told you I'm so happy that you're mine If I made you feel second best Girl, I'm so sorry I was blind You're always on my mind You're always on my mind Tell me Tell me that your sweet love hasn't died Give me Give me one more chance to keep you satisfied Satisfied If I made you feel second best Girl, I'm so sorry I was blind You're always on my mind You're always on my mind You're always on my mind.